Ovisa Kĩtheka wetana no nginya ene nthĩ maendee na ũvanda mĩtĩ kũvĩndũa ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na ete mathĩna angĩ ta ũnyivu wa mbua, kũtũmĩa kĩmeu kĩla kĩvo na mbua ĩla yĩendee na kua, kũĩkĩĩthya kana nĩmavanda mĩtĩ isionĩ syonthe vate kũtĩĩa. Kumekuwa na ile climate change, tabia nchi, na mvua ikaanza kuwa haikuji vile inakuja, na ni kwa sababu watu wamekata miti sana. Miti inasaidia kutoa carbon kwa hewa, na ndio naona kuna carbon mingi sana, na tunataka kupanda miti. Rais wetu, President William Samoei Ruto, aliahidi na akatengeza mpango wa kupanda miti 15 million mpaka 2032. Billion. Na si president anapanda miti peke yake, ametuwezesha, amesaidia tukakuwa na nurseries kwa forest. Tafadhali msikuwe mnakata miti, maana miti ni uhai. Tunataka kupanda hii forest na forest zile zingine county tumepatiwa na national government, na mi nataka kuuliza watu, this should be a continuous process. Wasiseme leo ni siku wa forest, tupande miti na tusichunge hiyo miti. Tuendelee kuchunga miti, tupande miti hata kama ni miti ya matunda, na tuendelee kuangalia hiyo miti na kila wakati, maana hiyo mvua, watu wa meteorological department wamesema hii mvua itaendelea mpaka Mei. Tuendelee kupanda miti na tutunze hii miti na mambo itakuwa mzuri. Aimakany'a ene nthĩ kwĩvĩtana na ũvĩvya makaa na kũtemanga mĩtĩ mĩtitũnĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩva kaũndĩnĩ ya Masakũ. O ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ nĩkũvathĩĩa ilovia o ũndũ ũmwe na kwongela asesei kana maovisa ma kũĩkĩĩthya mĩtitũ nĩyasũvĩwa. Tuko na shida ya watu kuja kuingia hapa usiku, wanakuja wanakata miti, wanachoma makaa. Na leo tumekuja kufunza watu maana wa miti, na tangu tupatiwe forest hizi za community forest na Kenya Forest Service, kuna mikakati tunaweka. Already we are recruiting 20 forest guards katika county. Tuta organize na Kenya Forest Service wapelekwe Londiani waende watrainiwe, lakini kabla ya hiyo tunashirikiana na KFS watusaidie na maofisa wao. Tunaweka kwa budget tujenge nyumba kidogo kidogo kwa kila forest ili maofisa wakuje wachunge. Lakini ile kitu ya muhimu, ile kitu ya muhimu sana, tunataka wananchi wajue miti ni uhai. Milka Mũtwana akĩweta kana mũvea wa ũsesea mĩtitũ nũkwatene na silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩyasũvĩka. Na ni misitu ambayo imetunzwa vizuri, ingawa wakati wengine wananchi wanaingia kuweza kuchukua forest products na huenda inaweza ikaharibu. Sisi kama Kenya Forest Service, kwa sababu sisi ndio tunaongoza mambo ya misitu nchini, tunashirikiana na County Government of Machakos kuwasaidia kuendeleza kutunza hii misitu ya Kangundo, mambo ya protection na mambo ya kupanda miti zile sehemu hazina, kama vile tunafanya hii leo. Kuma Kanzokea, Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.